Shukaral na menzene ne Kosovako dicija. Kosova kora i pe obliginje straluni agencija kaj te implementinen decizii pe konstitucija ki kriselinako kaj te penđaner manastiri Dečanesko, Hakuan i Prona bišu štar hektarija. Kosovako šerono ministri Albin Kurti va kjergija kaj akava decisi pe ljelja vašte cidel kondicija vašo akcepti pe Kosovako ano Evropako u Maškaro Javerov je par genik kjer do raporti kotare Komisije Evropake i Konsilesko, kote listingja Nesavero Dipja, vaš implementipe kotare ri Sovak institucijengi, Maškaro Javer sineto inio nio manasteri Edećanesko, kovaka Ačol je kotaro kondicija vašog svako dženipja na Evropaku koncili. Kurtija Kalea Kjerge Peđanipe ne save kondicije čivde, vașo o perdo pe tene să sa di sale numai exito si a caia condiția manestării de Chanesco a cilo săr magliar de condiția. Rai paschi chiar de lo claro, cotăr o parlamentarune asambleaco, sar ini cotarul o quintesche tema, ca e amen pe sara opție, te implementina o decisii pe cotare e în taitegea, ano geni pe evropachii consilescă numai țidi pe Kosovaco cotăr genipe, pe, va chiar o Curti. Šerunu ministri Iniva Kjergija vašo atako je bišu štartu setembresko kotere Dingija, te ljeljon mase vašo agresija je Srbija, mamu je Kosova taj ekstraditipe e e je terorist Jengo. Emizari je kuna Amerika je temjengo vašo ratoriguno u Balkani, Gabriel Eskoba, Dengija, Piku Kosova, Kjera i Paske, Decisi Pasko, Kajo Manastiri, Dećanesko, te Dengjole Prona, Prekale, Konstitucijaki i Kriselji. Amerikako diplomatija nije konferencija vašo medije palobeši pe presidenta avio sa Osmani, va kjer kaj si to but mahatno avdivuno decisipe vašo manastiri dečan. Sine to paro bađako numaj Mangljardo, bak ta i Nikosovak institucije vaša kava bađako va ker o je temijen ga oko maškar vakti vašu atako e bišu štarto setembresko kote kargije Srbija Ka te len respodi peti anglo hako te te len pe meritimo. Numa je presidenta Vjosa Osmaniva Kjergija kaj angaži pe taj roli e je kone Amerika temjengo a čola lolo vašo suksesuno pan ljipe dialogeske procesesko, kote ka in galel ano dujri guno penđaripe. Ој ба кер ги ака имплементи и пе ба че регулатора ако вашо динари, си то шају но ано пер до имплементи и пе, та е пику и пеа е алија тијенцар. Ко машкар вакти и ни Германија ако Косова, и ондро де реагинја вашо децисипе, е Косова кера и паско вашо де и пе пувја ако е дечан. Опрекале социални рафин икс, ka i decisipe Kosovakera i Pasko vašo manastiri Hramila Mahatno Bađako, anobligi pe Vasti Paske Krisesko. Šef Evropak Unijaki ofisesko ni Kosova Tomas Sunjong va Kergija kaj avdivunu decisipe Raj Pasko vašo deipe pe Tanesko manastiri motavla respodi pe Kosovako, ani Platforma X Hramingja kaj palujek baro ađukeripe implementipe decisipesko е e Конституција ке Криселина ако педумнете и Дешушовто, вашо танема на Сареско Дечан, која гор уло реалитети. Говернатор е Косоваке Централуне Банка Коа Ахмет Исмаили, рапортенгија ни комисија вашо буџет и бутита и трансферија, панглолекани пет стабилизија, асоцији пе, пета е регулора и регуло, бачекески. A kale ovi pea ovlje ini i ni regulora koja dela vasti paske dinaresko eskoni Kosova. Guvernatori va kjergija kaj nijek ver, nijek maškar temutne o no javer na rodinja o lesko cidipe. Prekaleste si ton bića čipja prete dipja da je kesko kaj biša indilo finansiripe sa rezultati, a kale regulatorako. Numa je opozicija kritikinja e Ismajle vašo kotrlji pe brukselesko, kote diskuti salo puči dinaresko. Prekalo deputetija Kesko, Paljekaj, o guvernatori Kergija Mamu i Krisipe, kotrlji pe ano diskuti Vašo deputeti Ljekaj replikindja o guvernatori konfirmindo i na sinele negocijacije taj ano nije kvakiripe nasine vašte nego sirinel diso. Ano je vizita kuan od na Toske ministre Evrone Bukengi Donika Grvala, Đukerdjule Animisije na Toske, Ani Albanija, Kotoro ambasadori Ilir Džoni, taj generali put. Grvala denge učinu taj albanijaki sar dženo na to Garavi garavi Petru Malipasko, taj stabilite te skonu ratu rigu na no Balkani. Numaj mot pe vašo piku i pe Kosovako, ano drumi pe Euroatlantiku ne integri pesko. Kosovaki šeruni diplomata u šarge Albanija vašo resipja, ani umale siguri paski a starno ini i na guripe u iripaske na toske taktiku bazako, a ni kućova sa rijek mahatni baza geostrategikuni, najekuni Albanija numaj vašo sarajoni, taj maj buhle, vakir giolano penđaripe. Kosova košeruno ministri Albin Kurti Peljarjapi godi bišu panč beršema sa kraku, ano vinato tregu, ani Mitrovica. Šerovno ministri Kurtimo Tavgija Mangipe vašo hako vašo viktime a kale masakrako taj šel masakrijengo javr kjerde kodare Srbijan i Kosova. E, e civilija, beršuno, krever, u 3. marteja milje e njašeljen javr e njato e čivepe a egrana tjengo mudardile efta civilija maj purano šovardešta i panđberšuno, maj terno i ekune panđberša. Numa i ća lavdile pare šelu bišu i javr anu maškar lende ini čave, džuvlja, purane, ta eterne džene. Buto lendera čile invalidija sa vahtune. A kaja masakra Kosova, ta Bosna si to E genosideske ovi pjengo je Srbijake, vakergija ov. Ministrije povokeri paski putargi aplikipe vaš subvencije bi ohto talo sektorijengo ta i kulturo povokeri paski. Ano penđari peva kaj ka e vašo sektor kolaka Piku Ingion prekalo programi vašo direktu ne pokipja 2018. i Vakti vašo aplikipe šrdela avdi vestar te je agorinla je dešu dujto aprileja pe ora dešu shob. Sa interesime džene aplikipe vašo Piku Ipe šajte keren, ano fisija je komunalune direktore tjengu vašo puvokir Ipe. Numa je novi peka na ofarmerija aplikine na vašo nesave, kulture numa i povukeri peske aktivitetja, mangla pete peren, tajte den, jekune, jek aplikacija. Duj ofisi objektevske temeljivne kriselina kwa na no okačanih tablile kotare ja koja starja kao objekti. Duj ofisi je bazikune kriselina koja na no okačanih tabile, kotare ja koja starja kava objekti. Angdune un dripja si vaše jage resipea kotaro personja kola vašo rendun organi pandara čona bi Ne vipe konfirmingja i nije baziku ni kriseljena no feriza i kola trva kjergja ka i jaga starja objektija truja leora štarja vinate. Ekipa je čamne jagaki, taj i policija i kile je katar, a novi pesko tanva što je lokalizine ne jag. Zar se bepije jagako, sine materijalne došalipja numaj nane kuvde džene. Kosova će lavdili kotor jeg povijaku kelipe kjelipe magnituda duj tav eskalaku. Kosova će lavdili kotar jeg povijako u Kjeljipe, magnituda dujta panđe rihtereske skalako. skalako. Prekalo centro sizmologi kuno mediteranesko penđarja, kaj je povijako sinele o epicentrijani pea, konkreti pejani zona 8 kilometrengo majdur latar. Sebe pije hori pesko, kotaro epicentri lesko, povijako kiljipe, anova kiripe šundilo, kotaro tanipja, e regionesko ani pea. Srsi prekalo meteorologija divuno sama i sine ververutno je harne kamelski intervaljencar. Kote od diveske temperature resle džipe dešujek celzijusi, a no maškare divesko. Numa ta tahara džukir tovil panglo sama je bršineske peripea kote od diveske temperature ka se kot roenja džipe dešu trin celzijusi, a no maškare divesko. A kala se ne divune ne vipje penomani čipe, nakipeačuje Republiku ne servisenski program Jencer.